Нуназе секытгес утчаны. Виктор Королёвлэн ужан нуналыз кутске вазь ӵукна, нош быре бер ӝыт. Ужаськод? Аслэсьтыд уже нокин уз лэсьты. Котькуд нунал со аслаз машинаеныз шыртэ Ува каргурт урамъёстӥ. Тани туннэ но пӧртэм адямиос доры пырано, чаклано. Чырткемесь, бабуш, мар-о? Чырткем. Умой-а улӥськоды? Али уд юкы? Уд. Кемалась уд юкы ни? Кемалась. Та пересь кузпалъёс доры участковый лыдӟем гинэ пырано луэ. Пересьёс тросгес юэ но жуге кышнозэ. Вот ӵемгес но ветлыны луэ. Кышкаськод, тышказ но, виёз но шуса, вот ветлоно ӵемгес луэ юалляны. Песянаен-песятаен ӵем пырамезлы дышизы но ни. Улэм-вылэмзы сярысь кепыратэк верало. Куазь сярысь но кенешо, удалтымтэ картошка сярысь но. Некоторые грубо ведь очень кричат и потом всяко обзовут, а он нет, он знает свою работу. Его. Что-то лейтенант, капитан его. Ужа, значит. Участковый туннэ трос гинэ ужез быдэстоно луэ. Протоколъёс, улӥсьёслэн куронъёссыя эскеронъёс, административной но уголовной ужъёс. Нош МВД-ын реформа ортчем бӧрсьы участковойёс трослы ӧжытгес кылизы. Быдэс Ува ёросын 12 гинэ. 40 сюрс улӥсьлы со туж ӧжыт. Соин ик ӵемысь семьялы но дыр кельтытэк бергано луэ. Нош уж трос сяна улонлы кышкытлык но вае. Бывают случаи, как бы вот в этом году тоже у нас с участковым уполномоченным при сборе материала, значит, гражданин высказал угрозу убийством. Эскерысал ке, ужасал дыр ни. Кемалась кошкысал ни. Виктор Королёв тани выльысь шыртэ одӥгаз кышкемыт интые. Татын юыны яратӥсь адямиос люкасько. Нимот! Таяз учыре соос корт бичаны кошкиллям дыр, шуэ участковый. Озьы бере, ӝытазе одно ик юон луоз. Ворасько али туж зол. Калыклэн ужамзы уг поты, вораськыны кутско. Ворад, кытчы ке сётӥд, уксё луиз. Ужамзы чик уг малпало, шуккод ужаны но. Мылзы уг поты. А мар карод? Уд косы ук-а соос. Тышкаса лэзьы, мынэ ужаз. Асьмеос тодӥськом шуоно, всё. Туннэ нуналысен ни Уваын улӥсьёс участковойзы понна куаразэс сётыны быгатозы. Виктор Королёв вормиз ке, вожвылъяськонлэн мукет люкетаз потоз. Соку ини кужымзэ эскероз огъя Россия этапын. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.